行くぞ。もっと強いやつまでいるのか。うまく精神集中できるだろうか。よくわかんねえ。気に触ったりしなければね。ふん、大丈夫。体を鍛えるとか関係ないし、気持ちの切り替えで強くなることがあるかもしれない。サスケ。なんだ。さっきよりももっと俺たちでやんぞ。ついてこれか。うちゃを舐めるなよ。俺は俺のやりたいようにやる。この勝負俺が勝つ。頼りない貴様ら、あえて信用してこの技を使ってやったんだ。星には強大な力が宿る。絶大な脅威とともに誰もが死ぬ。そして誰もが我が物となるのだ。始めようか。
断を極めたのは私だ。君ではない。お、まあ、限りある生を拒絶せよ。貴様の最後はもうすぐだ。立ち向かえ。決してひるむな。トランクス、スーパーサイヤ人になったからっていい気になるな。あ、はっ、ご飯ん、おめえもれっきとしたサイヤ人の血を引いてんだぞ。俺たちの思った以上に
信じられねえような力を持ってるんだ。お前、何をしたか分かっているのか。こいつ、僕との戦いの中で新しい技を試していやがったのか。あいつが歌も踊りもあんなに下手だと。何？ベジータでも、奴がついたらまとめて話す。貴様は本当にピッコロなのか。なぜ急にそれほどの戦闘力を身につけた。なんだこれは。あの俺を不死身にして奴らを倒すという道しかな。そうはさせねえ、そうはさせねえけど。いや、まさか。どういうことなんだ。一瞬で化け物を殺さない。なんという破壊力だ。戦いの準備をする時間をくれ。もってやつだ。やつは攻撃に移るわずかな一瞬に隙ができる。試してみやがれ。実力の違いが。お前なら対処法を知ってるだろう。早く行って教えてやれ。くそー。さっさと戦と取り返しのつかんことになるんだぞ。かつては我も脆き肉体に囚われる身であった。だが今や我が体は鋼の化身となる。煩悩の壺に沈むがいい。鋼は永遠なり。皆さん、アカロット、元気玉の用意だ。さすがは僕の悟空だ。だったらもっと気を引き締めろ。そんなイライラしねえでくれや。お前はいいよな。負けても消されないんだぜ。あいつ精神と時の部屋から出たみてえだぞ。僕の今の力試させてください。なんだと。俺はそう思う。お前にちゃんと勝ちてえんだ。ん？元気玉？そう言うな。修行にいい場所を知ってんだ。たった一日で一年分の修行ができる部屋が神様んちの神殿にあんだ。はっきり言って誰も勝つことはできん。奴を何とか探して殺すか。おらにゃ鼻くそをほじる力も。俺はどの先代も超える。仲間がどういうもんかは知ってんよ。俺ら今はいろいろ背負っちまってるけどよ、俺は勝負して。俺は桃源団の仲間じゃねえよ。サスケ、お前とのやり方なのは間違いねえよな。ああ、外で試すか。弟子入りを認める。帰る。
チャクラのゾだかなんだか知らねえが、そんだけだ。戦闘はシジマカセの得意技じゃ。海王様だろ。ベジータとやら君技にわしの元気玉を選んだところはナイスだぞ。用意って何の。さあ話せ。地球どころか宇宙中にだって話ができるぞ。アサリじゃ。 And so the heroes developed their long shot plan to defeat Archon, the multiverse spirit bomb. By gathering energy from infinite anime dimensions, Goku could create a Genki Dama of infinite scale. Since all of the heroes from various dimensions are mortal, the blast would bypass Archon's dark siphoning and could potentially destroy him. Sasuke can use his eye powers to open portals to other anime dimensions, but only three in his current state. With the help of Naruto, infusing him with chakra, and Sorin healing him, the number of portals he could open would be insurmountable.Sasuke would need extraordinary concentration to do this, but the destructive battle between Zeno and Archon obliterating the surrounding area would break it. Luffy is the solution to this problem, as he offers Gear Fifth's ultimate technique. By sealing Sasuke, Naruto, Sorin, and the surrounding area in a barrier of rubber, it would provide the protective shield they need to perform the ritual. But there's another issue. Goku explains that a Genki Dama of that scale would crush him. The power would be too great for even him to control, possibly even in his Omni form. The only being that could harness a Genki Dama of infinite scale would be a being of infinite power.Omni Gogeta. Vegeta, fusion で合体しなきゃ、とても勝てる相手じゃねえ。始めるぞ、用意をしろ。あ、貴様らは噂ほどとんでもない玉じゃなさそうだ。エネルギーを吸い取るらしい手のひら、注意するのはそこだけだ。ははHowever, Archon's dark siphoning has evolved to drain God Ki from the entire surrounding area without even having to fight. If Omni Gogeta was carrying the infinite spirit bomb and then his energy was drained, the spirit bomb would crush him. But what if dark siphoning didn't work on Omni Gogeta? What if Omni Gogeta was mortal? Since Saitama is the strongest mortal,A fusion between Omni Gogeta and Saitama could create a being part mortal, but still with infinite energy. 30% of infinity is still infinity. A triple fusion with the power to harness an infinite spirit bomb and a resistance to dark siphoning? The savior of the multiverse. The only thing left is to convinceSaitama. Kisama! この俺が終わらせてやる。なめた真似しやがって。こんなお遊びはどうでもいいんだよ。わざわざ貴様らを助けたと思うか。薄汚ね絶好のチャンスだったというだけだ。お前もヒーローとしての高みを目指して生活してみれば何かが変わるんじゃないか。しかし派手にやったな。Beerus and Goku convinced Saitama to fuse for Genos's sake. And now the only problem left to solve is Goku breaking his limiter so he can fuse with Vegeta. カカロット、純粋なサイヤ人の髪の毛は生まれた時から不気味に変化したりしない。そりゃねえぞベジータ、やらせてやれよ。別に完全に負けてるわけでもねえんだしよ。どうした。戦争に汚えもクソもあると思うか。貴様らは家に帰ってのんびりミルクでも飲んでやがれ。俺の目的はカカロットだけだ。ものすごく強い奴らと戦うっちゅうのに
なんだかワクワクしてきやがった。ではその前にこれだけは聞いておきたい。計算だけでわかるもんじゃない、俺たちサイヤ人の力はな。よし、行くぞ。カカロット、粉々に打ち砕いてくれるぞ。悟空さん、スーパーサイヤ人になったからっていい気になるな。残る1個を探すか。そうはさせねえけど、うまく精神集中できるだろうか。ほら、そうだった。カカロッタ、ん？おめえもか。地球は確かカカロッタが送られた星のはず。とっくに。どうせカカロットの潜在能力じゃ飛ばされる運命だ。だったら少しでもマシな星に飛ばしてやる。とりあえずスーパーサイヤ人になんねえとな。本当にフリーザのようだな。一体どうやって。ほら、おめえみてえに非常に徹するなんてどうやったってできねえ。まずはスーパーサイヤ人になった時の落ち着かねえ気分を消すことから始めた方がいい。その後基本的な修行からやり直そう。無理だ、それ以上喋るな。おめえならあいつらのこと詳しいだろう。なんかいい方法はねえのか。まあ仕方ねえか。すごいすごいですよお父さん。よくわかんねえ。わが子。お父さん！すぐ自分の言葉は曲げねえ。ああ、チャラにはできないだろう。だがお前らが俺のことをどう思うかは関係ない。さて、行けかベジータ、フュージョン。カカロット、俺一人で十分だ。俺の邪魔をせんようにな。うん、わかった。いや、1時間だけでいい。
What the hell? さんは俺や悟空さん神様と再び合体したんだそうです。父さん、ベジータさん、あなたたちには脱落してもらいます。相手が弱すぎただけで腐った血と肉が混じり合った。なんという気の高まりだ。こいつはすげえや、想像以上だ。言ったことは曲げねえ。その調子でガンガン吸い込んでやれ。どちら様で？俺にもこのくらいはできるんだぜ。不死身のはずだろう。願いを叶えてくれる。さっさと元気なことやろう。完成させちまえ。小さな女の子一人救えないで。何を助ける。断層Yeah!
信あるのみ。貴様の死は我が情けだ。この山の力で打ち砕いてみせよう。ウトリアの焼け野原に一から死の王国を築いたのだ。神も上妙な者も我が物を奪いはさせぬ。素早く偵察開始。準備はできてる。これは失礼。でも悟空さんなら心配いりませんよ。ああしてじっと立っているだけで邪魔だ。ウセロの一点張りで修行どころか。Goku explains that he will use the Super Dragon Balls to restore the damage caused by Archon, reviving the lives of the fallen heroes. Everyone says their goodbyes as Sasuke creates portals for them to return to their universes. Oh! Shikashi, 派手にやったな。さっさと始めるぞ。懐かしい風だぜ。All that's left are the two heroes that started it all. おめえのおかげで体力も少し回復したし、こっちもやられたまんまじゃ収まりつかねえかな。マジで来やがった。店の権利書を返してもらおうと思ってな。今度はもっと修行積んでこいよ。どうしようもねえバカなやつだ。変わってんなお前。あ、よく行くスーパーが潰れてら。